Diphu rongsopi, doctor, engineer, officer, politician kachingrum kachoboche asan chom anta red light mate so-arlo ok kevai kachejor pu palongphli adim WKSA pen kepangdak. Thekser te lam, thekthe te pham pu asar lamthe asonsi lam pu aling le ningje taparet abangke chokche. Nangli lamthe si kaningje kechokche pensi nangli chingnang chek athek. Lasonsi red light area pulote kachinidam abangke bangso area arlo ke ok kevai kachejor adim pusi chinidam. Bonta Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along ta palongphli adim along abangke red light area pu jongpon tanglo. Bangso red light area palongphli adim lake kechengsi mate number 1 aphan Karbi Anglong chot kali, Assam chot kali, somindar adang nongnam kachethang klong Karbi People's Hall mate Taralangso adunthu mate number 2 lake Assam angkang nongnam kachethang klong ahavar ITI ingdeng kethom mate number 3 lake Lorulangso lapen number 4 lake Matipung pusi hokpon tanglo. Puthot arjuthu senang, bangso red light area palongphli adim lake kechengsi mate number 1 aphan Karbi Anglong chot kali, Assam chot kali, somindar adang nongnam kachethang klong Karbi People's Hall mate Taralangso adunthu mate number 2 lake Assam angkang nongnam kachethang klong ahavar ITI ladak ke kethek kere atum kedo kachingrum kachoboche adim saidelo. Ingdeng kethom mate number 3 lake Lorulangso lapen number 4 lake Matipung pusi hokpon tanglo. Lahai adim ke officers, engineer, doctor, politician atum kedo adim mate ahemtun kachoboche lapen plang muchotchot adim saidelo. Bangso alam lake Women Karbi Students Association amephi Dimi Hansepi pen kedamtang Chiti niphai 13 arni pherangke amei kangni ahut alam. Arju-iktha WKSA amephi Dimi Hansepi pen kaningjepon alamthe. Red area pu nelitum karjulo, red light pu hedi nelitum arjulonglo lasi. Number 1 lake Taralangso, number 2 labangke ITI, lapen number 3 lake Lorulangso, number 4 lake Matipung. La jaga phli abangke so-arlo atum lapusonsi keklem thap, kedam thap lapen meklangno keklem atum dopik pusi non. Bangso along kaningjepon ateng ke palongphli red light, lasonsi Taralangso, ITI, Lorulangso lapen Matipung la palongphli along kedo so-arlo atum abangke keklem tap kedam tap lapen meklangno asai keklem dopik pusi ningjepon. Puthot arju senang. WKSA amephi Dimi Hansepi kaningjepon ateng pulote Taralangso asonson aphan nongno kejo lapen la palongphli along kedo so-arlo atum an abangke kachoklem thap kedam thap pen danglok meklangno nolangno kachoklem atum saidelo pusi hokponlo. Bangso aputhak kamunthi dam meme alam abangke Taralangso, ITI, Lorulangso lapen Matipung malom kedo so-arlo an abangke ok kevai kachejor atum saidelo. Bangso alam lake WKSA amephi Dimi Hansepi pensi jongponlo. Lapen Taralangso, ITI, Lorulangso lapen Matipung la palongphli adim abangke red light area pusitame Dimi Hansepi ahin pen jongponlo.